sebentar masuk buka lagi. Bunyi nanti macam kerok-kerok gitu, tiba-tiba pambel dalam kali. Kalau kita gas dia ada mau laju adik. Dia ni kita ganti pambel ni nunggu berapa lama Honda kita beli mah. Kalau mau supaya jangan sampai putus gian Pak. Ini udah 2 tahun. 2 tahun. Karena ke perjalanan ini Pak. Jalan jauh. Sering tapang bolak-balik kan. Macam rantai gitu. Kalau rantai kan pandai putus akunya. G Pak, yang jelas gear dia tuh. Kalah dari G mah kalau rantai. Tidak pernah buka. Jadi masih lap masih keras. Padahal ada penyangkutnya ya, yuk. Hah? Habiskan semalam. Dihabiskan. Timbusnya nyangkut sini. Oh, iya. Hah? Nah, angus ya. Putus. Ini yang buat putus nih ha. Wah, sebentar masuk buka lagi. Emang ada sebentar mah buka deh. Tuh sambalnya tuh. Yang buat putus ini. Awalnya, wah leset dia. Mau ganti kau nya. Apa nama ini tadi? Roller ganti. Sampai ngentam ke rollernya. Rollernya pun ganti ya. Rollernya kena. Bumpernya pagi putus.